Chini o pandani achukphang okra, chini borom gwnang Naresh Jamatia, YTF ni block president. Tei bo oro phai manjak phaijak chini o amchaini norok jotono kwplai khai chini khachuksa TTAADC ni Honorable CEM chini Sir Purno Jamatia. Tei bo phai manjak phaijak o pandao chini TTAADC hapangni Honorable MDC, chini borom gwnang Sir Debojit, tei aro phai manjak phaijak Tipra Mothani Block President, TWF ni Block President, Joy, chini Sub Zonal ni Joint Chairman, tei joto oro tongnai ani kha kaham, takhuk tei bukhuk song, ani bwskango achukjak, ani maphani soman, ani sai okra, ani sak salai, tei ani sai kusurokno jotono chobani chibai tei hambai rwo. Chwng tini jotono sai mano, chini Tripura hasteo tabuk kwrwng kwrwng jagao Tripura hasteni atte jelao tabuk bubagrani khorang. Tamni bagwi? Chwng chini hao thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi chwng tini o choba ma khailaio. Chini choba, belai kubui, belai kwthar, belai poito tongna nangnai. Je dophani choba poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai hai se. Chwng kwbangma rajniti khairokno nukha. Jephru Bharat haktor bai Tripura haste, chini Tripura o ha, bubagrani ha, 15 October 1949, 1949, 15 October. Jephru Bharat haktoro merger agreement khaimani simi, chini o Tiprasarok turuk, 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 turuk khe komorwi phaimani chwng nukha. Tamni bagwi? Democracy ni bagwi. Chwng bisas khaio, poito tongo. Bharat haktor bai manjak hwnkhe chini o Tripura ha chwng safeguard manani hwnwi. Phiya ba chwng tamo nukha, jephru Bharat haktor bai chwng merger khaimani, i hani Tiprasarok twrwk twrwk komwi phaimani nukha. Chwng saima wngliya, chini ha buphai kwmai thangkha. Ang abono bar bar, bar bar ma sao je, chini Tripura hasteo Tiprasani jotoni kwpal hamya CPIM no 25 bosor sorkar rwmani. Abo chini jotoni kwpal hamya. Aboni pore teisa phaiyo kha 2018 o. 2018 phaikhe tamo kha, sei BJP IPFT sorkar saisa phaikha, jodi no Tripura hao BJP IPFT government phaikha hwnkhe, bura bwrwichwk 2000 bata wngnai, rega 350 wngnai, miss call bai chakri manai, smartphone manai, cycle manai, am hai khe Tiprasano thokai tini dalal snamkha. Chakri khainai rokno 7 pay commission manai. Jotono tabuk om hai wngnai 2018 bono bisas khai vote pai rokha. Phiya ba tam mankha totally jumla. Oro amchaini tini iko nok tola o khoroksa tongo. Chini laptop bai printer twi khoroksa. No jotono saimano le. Laptop bai printer twi se bo tamno nina hwnwi samani. Nayok, bo nayok. Haiphano bo tamo wngkha, bo nayok bo wngliya, bo tala se tongkha, bo gayok se wngphai chwng bo. Rwchapnai se wngphai chwng last o hwnkhe. Sei mo hai sadharanto omo khoroksa khoroknwi tini tongmani bagwi chini Tripura hao chwng o poristiti ma tonglaio. Khorang bahai bo khwnai nai de. Phiya ba Tipra Motha 2021 o jephru TTAADC hapang phaiphru ang kha khaio chwng kebono manifesto phunugwi chwng power o phaiya. Chwng jotono sao, Tipra Motha tonwngno 2021 o Tipra Motha government form khaikhe ADC o, tei tabuk obono sanai 2021 o norok jotono saimano Greater Tipraland ni kok pirwi Tiprasa rok thansa wngwi phaimani hai se. Tini oro proman chini bwskango tongo. Chini TTAADC ni chali phango khana. Chini sir Purno tei chini sir Debojit. Tipra Motha first Adhiveshon Council session o Greater Tipraland Legislation Bill pass khe rwkha hai se. Obo borok khorokma khorokma sadi. Tonwngno 2023 o Ishwarni hamari lukuni hamari manwi, i killa bangmani amchaini twi chwng MLA ba minister ma hwnkhe 2023 ni first assembly session o Greater Tipraland Legislation Bill pass khainai hai se Tipra Motha. Omo guarantee ate guarantee. Ei je 2023, obo kebono MLA swnamnani ya, kebono montri swnamnani ya. Bubagra tini kwchang kwchang khe srai srai khe sai tongo. Tipra Motha oro rajniti khainani bagwi phaiya, thinangni bagwi se phaio, thinangni chini borokno bachirwi tlangnani bagwi se phaio. Phiya ba BJP rok hwnkha khe rajniti chini borokno tei rajniti khainani phaio. Chwng nukha hwnwi je CPIM 25 bosor tongnai, Congress, Tiprasani kok sanai, nukha hwnwi tabuk khe tamo nukjak? Tiprasano oroi poroi khainani bagwi CPIM bai Congress se tabuk khe alliance wngwi 2023 o patai lai sinai. Mo Tiprasano hamjakmani da na hamjakmani ya? Tiprasano sokomani no hwnwi Bubagra tini srai srai sai tongo. Tipra Motha kebo alliance khaiya, ekok babe, sachin babe, oro alliance khai chwng select khaina hai se. Tei tamo nai se. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Manik Saha nono hamjagwi manya. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Ratan Lal no hamjagwi manya. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Delhi o ni Prime Minister Narendra Modi bo hamjak manya. Norok jotono uansugwi nai di, norok jotono nai nai di. Jephru Narendra Modi 2017 o jephru phaiphuru, aphuru bo tamo sa, "ये त्रिपुरा तो, ये तो महाराजा वीर विक्रम का जमीन है।" Abo kha kuto. Tabuk tamo sa, "ये त्रिपुरा Manik Saha ni netrite chwng oro kaisa sorkar swnamnai." Takhe Manik Saha se bini bai tor thangsu. Tiprasa no komorwi khimkha. India ni government Delhi o achuknai rok BJP phano wngthung, CPM phano wngthung, Tiprasa ni kheboro kwrwi. Aboni bagwi chwng tabuk ei je 2023 chwng CPM buya, Congress buya, bwkhao soi soi Tiprasa wngwi chwng tongmani thansa tong hwnkhe Tipra Motha phainani phainai, Tipra Motha bai tei kebo sorkar swnamwi manya, abo guarantee. Sei tabuk chini thansa wngwi kwbangma tabuk bui party ni tabuk bui joto Tipra Motha bai alliance khaina hinwi muchungjagwi tongo. Joto party, CPM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung hai se. Tabuk jotono Tipra Motha bai alliance khaina muchungjagwi tongo, thansa khe bachana muchungo. Tini ang jodi kok sanai Bubagra bo kok sao. Tomungno Tipra Motha bai alliance nani hwnkhe Bubagra srai srai kok sai tongo, Tiprasano constitutional solution rwdi, tarpore ang norok bai alliance ni bai kok sanai. Chini Bubagra hai maya gwnang, kha kaham, chwng tei manya hai se. O jorao, tabukni o jorao, tomungno chwng Tiprasarok thansa kaisa baksa wngwi himwi manya, bachai manya hwnkhe, chini Tiprasani future kwrwi. Chini Tiprasani future tei kwrwi kha. Obono last fight, chwng kunu saimanya. Chwng kunu saimanya hai se. Bubagra 2023 ni pore kwthang da tongno kwrwi chwng abo tabuk saimanya. Tamni hwndi Bubagrani sak belai no hamya, sak hamya ni bising tei phano nono ano sak hamya hinwi phunukya hai se. Chwngno hamjakma bagwi bo tini bini bebak no yakarwi phaikha. Bini tongna tongbaiya, chana chabaiya, thuna thubaiya, aswk nok kaham kaham hai se. Hai phano tini ei je Tiprasani, o Tipra hani Tiprasano hamjakma bagwi bo tini tongwi manliya. Chwng nuklai kha bwle 2018 ni se swkang bo Bormura hai jagao thangwi pura omo hai sorogo mai chalaimani. Khi bwtwi swtwi bwtwi phoio, aro poito mai chalai nuklai kha bwle, lengta chengta wnglai kha bwle, ha, ha, ha hwnwi. Tabuk khe thwi thangkha, a ha sanai, ha sanai hwnwi bono hani montri bo rwkha, hai phano kunu phano khaina manliya. Aboni bagwi chwng sao jago, sei chini Bidhan Sabha bwskangni 2023 ni chongbari o chwng MLA swnamnani bagwi ya, chwng minister swnamnani bagwi ya, chini hano chwng narwkna bagwi se chini o fight, aboni bagwi obono sao, puila wngkha chini paithakni choba. O choba o chwng jotono pal baksa ma tonglainai, thansa khe ma tonglainai, chwng jesa phano wngthung hai se. Chini president sahab sai kwlangkha. Chini candidate jesa phano tongthung, kobor, kuwai, butua, jesa phano tongthung. Bubagrano naharwi, poito chawi, biswas khaiwi, chwng bono se ma kwplai ma khainai. Phiya ba aboni bisingo tamo? Aboni bisingo tamo? Chwng jotono bwkhao muchungman tongo, taklai khe ang no bachao hwnwi thai rima nokni elkaro obo. Jodi no taklai kebo bachanani ya, taklai hwnkhe chwng Tiprasa kwplai wngnani se hai se. Aboni bagwino je Bubagra chongjak, bono chwng kwplai ma khainai, Ang poito tongo, chwng Killa Bangma amchaio baino, chwng kwplai vote bai Tipra Motha painai no painai, obo no doubt, obo pura 100% guarantee tei warranty hai se. Phai thang rwkha, poto bubar khoisinai, o jaga amrosa da phai tong, thaichuk da phai tong, thalik da phai tong, gobal da phai tong, jesphano china mankha, aro no swrwdi hai se. Chini vote kaisa kaisa belai no dam tongo hai se. Ang abono miya khoroksa se takhukno ma sakha. Chwng kemi dur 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 kemi thango. Chwng khe tamo bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung thanglai. Ang se bini nokha so bo ar masa tani pemel kha. Inqilab zindabad bo paijak kha. Tabuk sabo o phona CPM o tong phone mankha. Wasile Inqilab zindabad bo paijak bo. Ga mankha. Tabuk Inqilab zindabad no chwng ma pawa sinai. Bubagra ayuk lokthung ma halai sinai ma sakha. Bubagra ayuk lokthung mankha bo. Chini Tiprasa rok 25 bosor Inqilab zindabad hwnma hwnma takhuk tongkhu bukhugo. Abo bai so Inqilab ma pala sinai, Bharat Mata ki jai pok sinai, taklai hage khao khao bubagra, khugo khugo bubagra, kami kami bubagra, jotoni khao no bubagra. Hai na le, bubagra kwthai sinai, abo norok norok chikon sila takhai di, osong taklai 2023, norok joto mukha nangkulago, Tipra phaisinai. Phaisinai Tipra, obono joto naidi, obono naiye chwng Tipra phao phaisinai. Chwng jeswk phano mohai banner chikhaktwng, jeswk phano flag soktwng, bwkhani flag no kebo sogwi manya, bwkhani banner no kebo sisigwi manya. Bubagrano chwng jotono kwplai khainai hai se. Aboni bagwino amai je bad baki tongnai rokno BJP, CPM, Congress, norok jodi no o violence jodi no ta wngthung, chwng nugwi phaikha, jephuru chini Election Commission of India bai election declare wngmani dinono Surma Bidhan Sabha kendroni chini khoroksa takhuk Pranajit Namasudra tanwi bwtharjakmani kokrokno. Tripura hasteo kunu justice kwrwi, Tiprasa rokni bai kunu justice kwrwi. Oro Eco Park bwskango bwtharjakmani chini bukhuk rape khaijakmani Alusaki Rani Jamatia. Tamo rape wngmani kunu justice maya kwchwng. Kiran Kumar Jamatia, Ma Khajin Jamatia guli kogwi bwtharjakmani kunu justice kwrwi. E justice oro Tipra Motha tongmano puila sorkar phai hwnkhe kaisa, kaisa, kaisa file tikhlaiwi jotono arrest khainani khainai hai se. Norok bo nichito tongwi, norok bwkha ta kibaidi, bwkha kwrak bai chwng poito ma tongnai, chini bubagrano chwng logi ma rwnai, chwng taklai chini ha tei dophano mwthangnai hwnwi chwng jotono swmai ma tangnai. Aboni pore chwng jotono swmai ma tangnai. Tinini simi ani bwsang sak baithang, ani bongso, ani dopha, ani joto takhuk Tripura hasteni Tiprasarok mwthangjaknani sitwng hwnwi chwng swmai ma tangnai. O swmai baino bwskangni 2023 ni chongmari chwng Tipra Motha kwplai wngnai no wngnai. A jotoni joto haino khulumbai khe Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, PWF ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, chini naharmung tei Greater Tipraland daktino mana nangthung. Hambai. Belai belai hambai chini YTF ni General Secretary sir no. Belai kok kaham sai khna rwkha, tei buchijaknai kok, tei swrwngjaknai kok rok. Duphaidi chwng hai hai kok khna lai phinai. Chini MDC sir, borom gwnang Debjit Tripura no kok thaisa thainwi sawani bagwi ang koi. Jotono sari kaham, hambai. Tini Bagma constituency bai tini Tipra Mothani wngwi kaisa bazar soba. O bazar sobago phai manjajak chini TTAADC ni CEM Sir Purno Chandra Jamatia no paiphlaiya hambai. Hambai YTF Secretary Suraj Debbarma no, tei oro achukjak, dais o achukjak YTF, TWF, chini Tipra Mothani joto leaders rokno, tei Bagma kendroni joto takhuk bukhuk rokno ang paiphlaiya hambai. Tini chwng joto saimano, tangwi chwng Greater Tipraland san, Chini bubagra tei Greater Tipraland san chwng joto sai mano. O jagao chwng joto uansukna nangnai, chini bubagra tamni bagwi chini ha chini sason swnamna nai. Chwng o Killa Bagmari hoite chwng ma uansuknai chini o kendrono chwng bahai khe chwng jiti rwnai bebakno chwng ma uansuknai. Tini o jagao bazar sobao phai manjaknai lukurok chwng ma uansuknai, chwng tabuk 2023 o bubagrani bisingtwi jodi Greater Tipraland swnamya hwnkhe chini dopha boro sogwinai, abo bebak chwng ma uansuknai, tabuk chini uansuknani jora. O jora paimani pore chini Tiprasarok tei chini ha dopha bebak kwmai thangnai, jodi chwng chini ha chini sason khlai narwkya hwnkhe. Tini o belai khe bwkha dukhu nango, tamni hwnba sorkar phaiwi thango, hai phano chini Tiprasani dukho kosto, chini Tiprasani bimar tabuk kakya. Tini o chwng nukha, BJP sorkar phaimani yagulo chini Tiprasano buphuru kosto khlai tong tabuk porjonto. Chwng nukha, o jagao Rampada Jamatia tongphano chini o Killa Bagmao develop khaijaknani kwbangma tongmani tini development khaijakya. Chwng ma uansuknai, BJP sorkar sai tongo, sabka saath sabka bikas. Kintu chwng nugwi mano, tini o bikas ekmatro general elaka simi se wngwi tongo. Chini ADC elaka o kunu bikas kwrwi. Tini o BJP ni takhuk bukhuk rok porjonto chwngno phone khlai ma sakha je Tripura rajyo o BJP sorkar aswk jumlabaji je Tripura rajyo o phaimani age kwbangma protishruti bai kwlangkha, misko rwkhe chakri wngnai, tini o sai kwlangkha, tini bekar bata rwnai, sai kwlangkha, rega 340 taka mujuri wngnai, hai phano tabuk porjonto kunu khlaijakya takhuk tei bukhuk rok. Tabuk khe sao, BJP sorkar phaiya, 10,323 chakri wngnai, othocho ekta chakri porjonto rwjakya. Omo hai khe jumla sorkarno uchit sikha rwnani bagwi chini Tiprasarok tabuk thansa wngbaijak. Aboni bagwi chini dophani jara tongnai 19 ta dopha o jobab rwwi Tiprasarok jobab rwwi Tipra hani BJP no uthugwi rwnai hwnwi chwng kosom ma chanai takhuk tei bukhuk rok. Tini chwng ma uansuknai, chini ha chini sason khlainani bagwi jara Tiprasa tongnai, chwng joto thansa ma wngnai, chini ha chini sason khlainani bagwi chwng ready ma wngnai takhuk tei bukhuk rok. Tini o BJP sorkar Ratha Jatra hwnwi kaisa roth hwnwi gari bai tini bibhinno jagao berai tongo. O Ratha Jatra ni jobab chini Tiprasa rok rwnai. Astabol ni thike suru khlaiwi bo je bibhinno jaga thangnai prochar khlaimani, o Astabol no borokni ses mangwi thangnai, BJP ses mangwi thangnai, BJP ni dongso khlainai ekmatro chini Tipra Motha ni chwng kosom ma chanai takhuk tei bukhuk rok. Tini ma sao, tini o chini Tiprasa rok chwng belai kheno thansa wngjak tabuk. Dophani bagwi chwng sacrifice khlainai hwnwi chini bubagra tini o ongkhorjak chini dophani bagwi chwng tei oncholiya no compromise, one last fight, o last fight o chwng joto pal khlaiwi bubagrano chwng gift rwnai, o Bagmani hoite bo je candidate bwchanai bono chwng pass khlaiwi chwng bubagrano gift rwlainai, abo chwng ma muitu tongnai takhuk tei bukhuk rok. Tini o chwng sanai, chini bubagra je samani, abono chwng muitu khlaio, chini bubagra loge ma tongnai. BJP tini o kaisa gunda bahini, kaisa bike bahini swnamjak tongo takhuk tei bukhuk rok. O gunda bahini no uchit sikha rwnani bagwi chini YTF no kaphi tongo, chini bwrwi bodol no kaphi tongo, aboni bagwi chwng ready tongo. Tini o ang sanai, BJP ni jara dolni netritwo tongnai, leaders tongnai, norokni bike bahini, bike majra phaimanai, othocho o bike tei kiphilwi thangya, o borok kiphilwi thangya, aboni bagwi chini YTF ready tongo takhuk tei bukhuk rok. Chwng kiriya, chwng keboni tola tongya, chini dophano mwthangnani bagwi, o last fight ni bagwi, chwng khakla buwi chini bubagrano gift rwnai, chwng nangkhe thwi rwnai, hai phano chini dophano mwthangnani bagwi chwng keboni tola tongya takhuk tei bukhukrok. Tini o chwng dirgho 25 bosor si nukha, dirgho 25 bosor CPM cholakalin chwng nukha, aswk chwngni danga hai hwnwi kwbangma tini o Congress no bermani, Congress naki kharap sorkar, Congress naki hai sorkar hwnwi sai tongmani. Tini o Congress bo hai hai CPM wngkha jumlo sorkar, hai sorkar hwnwi samani. Tabuk khe borok khe mitro wngwi thangkha takhuk tei bukhukrok. Chwng saimano nangnai je Congress CPM ekota wngmani, abo agini simi ekota tongmani borok. Seat ni bagwi, pod ni bagwi, position ni bagwi chini Tiprasa rokno thokokmani se abo. Obono bo chwng jobab rwnai, samne 2023 ni Bidhan Sabha o CPM Congress rwna wngwi thangnai, takhuk tei bukhukrok chwng oboni bagwi bebosta lanai. Tini o masao chini jara tongnai, takhuk tei bukhukrok, tini o chini Tipra Motha saisongno kathi. Kwbangma tini o news rogo chwng nugwi tongo, Tipra Motha naki BJP r songe alliance hocche, Tipra Motha naki Congress er songe alliance hocche. Chwng keboni tola tongya takhuk tei bukhukrok, chwng ekai no 100, chwng ekai no phunugwi rwnai, sara Tripura rajyo chwng phunugwi rwnai je chwng Tipra Motha saisungno tini o ADC government khlaina hai, chwng central bo, tini o rajyo sorkar bo chwng tini sorkar gothon khlai tongo. Chwng 31 ni besi sorkar chwng gothon khlai tongo, 31 tani besi chwng tini o jiti rwui chini Tripura rajyo bo chini ha o chwng sason khlainani bagwi jitini nai tongo. Tini o ang asa khlaio, o Bagma o bo chini bubagrani bisingtwi je phano bwchathwng bo jiti rwui norokni ashirbad norok rwi phano bubagra rokni ang kha khlaio. Tini o masao, tini khajani takhuk tei bukhukrok, tini bebakno chwng thokokjakmang, thokokjakmang, 70 bosor dhore chwng thokokjagwi phaikha takhuk tei bukhukrok. Tei chwng jora kwrwikha. Tini o chini bagwi chini bubagra last fight hwnmani belaino kha dukhu nango. Tamni hwnba o last fight chini bobishyot decision khlainai, o last fight chini chwrairokni bobishyot decision khlainai, o last fight nini ani bobishyot decision khlainai. Tabuk jodi chwng o last fight o chwng jodi chwng fight khlai jiti rwi narwkya hwnkhe chini bobishyot nosto wngwi thangnai, chini bobishyotni je projonmo tongnai, chini je ha-o tongnai, Tiprasa tongnai, borokni bobishyot nosto wngwi thangnai takhuk tei bukhukrok. Tini ang sani muchungo norok nukha, Biswajit Debbarma tini o kwthang kwthang bujagwi thwikha, tini o Surma o koyek din age chini Hindustani bai kaisa butharjakha. Omo hai khe kwbangma butharjagwi tongo, kunu justice maya takhuk tei bukhukrok. Tabuk bo chwng justice maya. Chini bororok kwbangma tini rape khlaijagwi butharjakha, oborokni chwng justice maya. Tei chwng bisi din tongnai, chini ha-o tongwi, chini Tiprasarok aswk jora jwngjal khlai tongmani, oboni jobab rwnani hwnkhe kaisano tabuk somoi o jora wngkha 2023 o chwng bubagra kwplai khlaiwi Tipra ha-o chwng bubagrano tei ma phainai. Aboni bagwi chwng ready ma tongnai takhuk tei bukhukrok. Tini o jara oro bwrwi bodol tongnai, borokno ang belai khe hambai ma rwo, tamni hwnba chwlarokni slai se bwrwirok aswk kaham ma khlaiwi tini bubagrani bagwi sacrifice khlai tongo. Tini o JP Nadda Khumulwngo phai phuru pulung rw maya, o ha o pulung rw maya, o mat no pulung rw maya. Tini o sudu bwrwi bodol simi se phunugwi rwkha je bubagrani hamjakma bwswk tuku tong chini bwrwirokni bodolo. Je borok phunugwi rwkha, sara Tripura rajyo phunugwi rwkha je bwrwirok simi se tini mat bwrwini phunugwi mano, bubagrani choba ongkhorwi mano, hwnkhe chini YTF bo phunugwi rwkha je sara rajyo keboni tola tongla, keboni bagwi chwng kiriglak, chini YTF jobab rwnai, samne 2023 o kunu gunda bahini no chwng kiriya, gunda bahini rok no uchit sikha rwnai, ekmatro chini bubagra tei chini YTF hwnwi chwng khapra bui sai mano takhuk tei bukhukrok. Chwng keboni tola bo tongla, chwng kiriglak samne o 2023 o chwng phunugwi rwnai, chini ha chini sason khlai phunuknai, chini ha chini sason khlai yaksak, chwng choba ongkhornai, chini ha chini sason khlai yaksak, chwng BJP sorkar chiniya, sara Tripura rajyo no chwng phunuknai. Chini bubagra kaisa kok sao, jephuru chwng bubagra malai, aphuru bubagra sao, BJP ni loge Modi sorkar tongo, Congress ni loge Rahul Gandhi tongo. Kwbangma neta kotor tongo. Chini loge kebo kwrwi, chini loge God tongo, Bhogoban tongo, Allah tongo. Ishwar ni fight, chwng Bhogoban ni mungwi chwng fight khlainai, chwng kuno din harai glak. Ani biswas tongo, takhuk tei bukhukrok chwngno kebo harai rwnani khomota kwrwi. Tabuk porjonto chini coming hwnwi swijak naidi, Tipra Motha coming, Tipra Motha phai tongo, Tipra Motha phainai. O Tripura rajyo no Tipra Motha sara kuno government bo achugwi maya, nangkhai chwng eklai chwng achugwi phunuknai. Ibono history je Tripura rajyo no ektai je regional party tongo, o party sara biswoni boro party no porjonto harai rwi phunukha, tabuk bo harai rwi phunukha, ADC o samne Bidhan Sabha bo harai rwi phunuknai, aboni bagwi chini Tipra Motha ready tongo, aboni bagwi chwng keboni, chwng kebono kiriya. Chwng joto gunda bahini phaithwng, joto chini bagwi bibranto khlaithwng, tabuk khai bibranto khlainani jora borokni bagwi chwng nukha, chini Tripura rajyo o jot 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 hwnwi Tipra Mothani MDC aat jona BJP joining khlai tongo. Obo hai khe kwbangma fake news sino sikri sikri khlai tongkha takhuk tei bukhuk rok. Joto bai saka je Tripura rajyoni MDC praini, praini, praijagwi tongo hwnwi, totobar borokni bisingni MLA, MDC chini Tipra Motha joining khlaikha. Aro khlainai, aro phai tongo, kwbangma leader tongo je BJP ni, je chwngno sorkarno hamjakyawi, chini Tipra Mothano hamjaknai kwbangma tongo tabuk, chini Tipra Motha phai tongo. Even tinio jara Bangali tongnai, jara Wansa tongnai, borokbo tinio Bubagrano hamjagwi chini TCF khulukjakha, chini Tipra Mothano hai chini samneo 2023 o jobab rwnani bagwi tinio kwbangma Wansa chwng thuruksa joto ek wngwi tongo chini Bubagrani awaj khnanani bagwi. Bubagra sao, chwng keboni birodhi ya, joto thansa khlaiwi jobab rwnai, BJP sorkarno jobab rwnai, Congress sorkarno jobab rwnai, CPM sorkarno jobab rwi phunuknai. Ang sana muchungo takhuk tei bukhuk rok, chwng kebono ta kiridi, chwng keboni thani chwng mungsa sanya, chini odhikar no chwng sano, chini constitutional no chwng sano, takhuk tei bukhuk rok, chini constitutional tamo 70 bosor dhore ring naidi, ADC elaka o thangwi gurui naidi, ekta lama kaham kwrwi, ekta school kaham kwrwi, tini omo hai khe chini chwrai rok lekha porinani porjonto sujok maliya takhuk tei bukhuk rok. Omo hai khe jwngjalo tongmang tongmang chwng tei bwswk tongsinai. Obono chini last fight, obono chwng thwi phano thang phano chini ha chini sason khlai larwknai. Chini Bubagrani netritwe chwng jotono thansa khlaiwi chini ha chini sason khlainani bagwi chwng jobab rwnai ebong chwng Bharat ha kotorni government je tongnai Modi sorkarno chwng jobab rwnai je Tripura ha-o chikon party kaisa tongo, o Tipra Motha, o chikon party no sara biswoni kotor party no jiti rwui 2023 o chwng joto jagao MLA swnamwi rohoi tongo takhuk tei bukhuk rok. Ang belai kok kolok sajak norokni bisingo aswkno sanai je aboni pore chini CM kok sanai norok jotobo khwnai thangnai ang asa khlaio. Tinio ang sanai thansa tongdi. Thansa tongkhai bebak nongnai chini takhuk tei bukhuk rok. Kwbangma bosor dhore chwng thansa kwrwini bagwi chini ha-o chwng tongwi chwng minority, microscope minority wngwi thangkha. Tabuk de chwng Bubagrani bisingtwi ekbar chwng thansa wngwi phunuknai chini ha chini sason khlainani bagwi. Aswkno sanai Bubagra ayuk rokthung, Tipra Motha ayuk rokthung, jotono khulumbai kaham bai. Belai belai khe hambai sir no, belai ni kok kaham sai khna rwkha. Hingkhe phaidi chwng haino hai chwng chini sir ta chwng bai baksa phai manwi phaipikha, bono haino hai chwng achuk thai lai phinai chini central ni leader tei Tipra Motha Killa Block Committee ni convener Sir Jyotish Jamatia no bono achuk thai nani bagwi kok. Abo hingkhe chwng ta chini Nograi kotorni khukchwng kok khnalaimani thangwi tongo, TTAADC ni CEM sir, Sir Purno Chandra Jamatia no kok sanani bagwi koi. Jotono sari kaham, phai manjak phaijak, tini ni chini YTF ni Block Committee President, Ashok Phang, borom gwnang Naresh Jamatia, phai sok phaijak chini Block President, TWF Tripura, tei bo chini borom gwnang MDC, YTF ni GS, borom gwnang Suraj Debbarma, tei bo YTF block committee ni wngwi joto phaijak Takarjala, jotono borokno bo hambai yapharo. Tei bo chini oroni borom gwnang Joint Chairman Subodh Kumar Jamatia, Vice President Gobindo Kishore Jamatia, chini Block Committee ni Secretary Rajesh Jamatia, chini borom gwnang Convener Jyotish Jamatia, borom gwnang Subhash Podo Jamatia, borom gwnang Krishna Sadhan Jamatia, tei bo chini phaisok phaijak joto leaders, ang masa masa khe joto no jotono hambai tei khulumbaikha. Ani sai swkang sai thangnai rok norokno joto sakha, bwskango kwplai wngnani bagwi. Phiyaba ang puila o sanani muchungo, chwng already tabuk kwplai si. Chwng jorano 2 tarik jora naising tongwi counting ni bagwi. 16 tarik o chwng vote rwlainai, 2 tarik o hwnkhe chwng already kwplai khe bwskang khaijak sinai. Phiyaba chwng tabuk kwplai si. O kila bangma o simi ya, sara Tripura o chwng je jaga contest khainai. Oro chini Udaipur o Matarbari, nini Kakrabon, nini Bagma, o tinta o chwng already tabuk kwplai chini assessment khaijak. 2 tarik o hwnkhe ghosna wng sinai je o tinta Udaipur ni sub division ni Tipra Motha kwplai wngkha hwnwi. Bono chwng muitu khaiwi tabuk bwskango agok lainai. Nirok jotoni sio, chini bubagrani netritwe chwng paithak choba khainani thang tongo. A jagao tabuk phano BJP, CPM, Congress hwnwi tongnai joto takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo. Phaidi, chwng chini constitutional rights ni bagwi paithak choba khaithani o nwngbo nini yaksino o jaga twi phaisidi. Chwng tabuk kese hwnwi nirokno phaisiri kwplai khailainani bagwi haiya. Gonotontro o chwng je majority manai bo kwplai wngo, chwng kwplai. Haiphano nwngbo o jaga o samil wng phaisiri. Thansa o nwngbo duljak phaisiri. Hani bagwi se chwng nirokno bar bar no ma kobogo. Tini jara CPM khainai rok, jara Congress khainai rok, borokno ang sanani muchungo, bwskango jodi BJP no norok kwplai khairwnani bagwi Congress digi vote rwkha hinkhe, CPM digi vote rwkha hinkhe, BJP ni gunda bahini bai nirokni nok hor rwjaknai, rwkjaknai, aphuru nirokno swba basi rwnai. Ekmatro Tipra Mothani bikolpo nirokno save khainani bagwi. Haiba ang koinani muchungo CPM Congress yakari tabuk Tipra Motha o phaidi. Chwng santi naiwi, kaham kwrwng khe tongnani naiwi, before election, after election result, chwng jotono surokha rwnai, omo chini commitment, chini bubagrani commitment. ADC o chwng kwplai wngkha. Khoroksa chwng opposition ni nogo hamla khaiya, sara Tripura o chini Tipra Mothani itihas tongo. Chwng kebono hingsa khaiya, na ano vote rwliya hwnwi chwng borokni nokno hamla khaiya. Phiyaba jodi BJP phaikha hinkhe, oni Muslim poribar, especially Atrobla, Khwipwlwng, Rai o tongnairok, Muslim poribar tongnairokno ang koinani muchungo. BJP haini hai oro jaga government thangwi hinkhe nirokni nok huk bahai wngno obo chwng sai maya. Haiba ang nirokno sanani muchungo, chwng santi protista khaini naio, o rajyo o jati upojati, Hindu, Muslim, Tiprasa, Bangali chwng kuno bibed khaini nangya. Chwng jotoni sangbidhanik odhikar no si ronani surokha khainani bagwi chini bubagrani netritwe chwng fight khaiwi tongo. O jagao norok bo samil wngdi. Tini chwng nugo BJP ni bike bahini sara rajyo o jebabe hamla khaikha. Chini Tipra Mothani somorthok Surma o norok nukkhna. Chini neta bono jebabe nirmom babe hotta khaikha. Omo belai Tripurani itihas o kalo din wngwi thangkha. Chini Tipra Motha siring siring tonglak jodi porborti kalo omo hai ghotona wngkha hinkhe o jaga tongnai tabuk bike bahini gunda bahini tongnai rok 2 tarik March ni pore nirok chinta khaidi. Chwng nirokno jodi nirok omo hai hingsa naikha hinkhe chwngbo siring siring tongwi maya khanai. Chwng nirokno sanani muchungo, sabrwng chwngno tokhe tongnai, bokhe tongnai hinkhe chwng khe bahai khe sojo khainai. Chwng santi naio. Phiyaba nirok chwngno chokranto khaikha hinkhe chwngbo soijo khaimaya wngnai. Soijoni sima bo tongo. Haimai ang sanani muchungo, oro kwnwi kwthang khe bai bai ni tongma bai nirok kwplai wnglak. Bwskango Tipra Motha chwng majority seat nawi kwplai wngwi phainai, aphuru nirokni obostano uansukdi. Chwng nirok hai khe hingsano hingsa bai tokkor rwnai hai khe samani ya, phiya ba chini bo sojjo sima tongo. Chini sojjo sima lai hai khe chwngbo control khaimaya wngnai. Aphuru chwngno ta sadi je Tipra Motha hai khe khaio hwnwi. Hani bagwi ang bar bar no koinai muchungo chini oroni ex minister, ex minister rokni kok nawi nirok hingsa lama ta hingdi. Nirokni bobisotno naidi. Tini 5 mas ni montri. Ang tini boni nokhlao no sanani muchungo. Tripura o ADC ni bupha hwnwi goseo. Phiya ba ADC o matro 2 taka rwo, 100 taka rajyoni budget o 2 taka rwo. Norokno ang sanani muchungo. Rajyoni budget belai kwbang. Buini jaga hinkhe population besi onujayi BTC jeta Bodoland hinwi khwnamani jaga, borokni area ni population onujayi borokno 12% rang rwo. Omo rwnani nango, matha pisu onujayi development khainani, elakano development khainani bagwi hinkhe, phiyaba chini o jaga o hinkhe 100 taka o 2 taka. 26,800 crore rajyoni tabokni current financial year o tongo. Phiyaba chwngno 619 koti si rang rwo. ADC ni bupha hwnwi khakai tongo. Ang rang rwya hinkhe bai khe manai hwnwi sai tongo. O rang nini rang ya. Omo jonogonni rang si. O jonogonni development khainani bagwi nini barja rwjak ha. A jaga nini rang hi ta khagadi, nini pocket ni rang hi ta khagadi. Tini chwng 619 koti bai chakri beton rwi si 550 koti thang tongo. Tei bad baki development ni scheme ni rang phaimani. Scheme wise bo bai chwng twma khainai. Kami kami amchai amchai thang khai khe lama haya nugo. Twi nungjaknai kwrwi nugo. School hamya nugo. O twi nungjaknai twi ni DWS department bo chini ADC o rang rohorjakya. DWS ni fund kwrwi chini thani. Othocho rajyo sarkar sai tongkha, ADC amchaio joler bebosta korche na ADC government hwnwi sai tongo. ADC government ni thani DWS department kwrwi. Jal Jeevan Mission bai Har Ghar Jal hwnwi borok 60% phunugo. Thangwi naidi pipe simi tongo twi kwrwi. Har Ghar Nal Jal hinkhe kwrwi. Pipe simi nuknai lama gana o hachuk hachuk o thangwi naidi tabukbo kwrwi. Phiya borok sakha je ADC amchaio BJP IPFT sorkar phaimani yagulo jotono twi bwsawi rwkha hwnwi. Tabukbo paniyo jolni bebosta kwrwi, nungjaknai twini bagwi bebosta kwrwi pahar oncholo. Othocho borok sai tongo, borok rajyo o sorkar protista khaimani pore thung bebosta wngkha pho hwnwi. Borokno jumla, jumla baji bai thokai rwmani, thokai rwmani tei jonogonno bo tabuk chetona wngwi thangkha. Miss call o khe chakri manai phu. Borokni number miss call o call khaina di tabok. Twma hwnwi sajaknai? Ye number abhi maujud nahi hai hwnwi sajago. Tabok nwng call khaina di. Kis kwrwi kha number si. Ye number maujud nahi hai si sasu. Jotono chakri manani, nogo nogo chakri rwnani bagwi borokni manifesto o tongmani. Phiya ba chini Bangma amchaio guri naidi khorok bwswk chakri mankha. To pasi tabok pasi bodol bodol khe hinani bagwi saktharlai tongkha je tongnai panch soi jona. Bwskango bo borok chakri manglak. Jodi borokni loge o hal hal khe hini tongkha hinkhe, phaidi chini loge o. Chini YTF o samil wng phaidi. Chwng nirokni bobisotni bagwi uansuknai. Chini jotoni bagwi chwng uansuknai, sara Tiprasani bagwi chwng uansuknai. Phiya ba chwng nirokno hai khe rwnai hwnwi hwnmaya. Chwng vote ni swkang kebono saya bile, omo hai khe rwnai hwnwi. Vote paimani loge loge no chwng decision nakha je somajpoti rokno 5000 khe honorarium rwnai. Khumulwngo jaga bakha. Chini joto head community ni mungwi chwng Khumulwngo jaga bakha. 22 ta community ni, sub community ni chwng jaga bakha. Nirok jotono nukha. State o chwng phaikha hinkhe state o bo rwnai chwng jaga. Chini Maharaja sai tongo. Agartala chini jaga wngnani nangnai. Chini Maharaja sai tongo, tini chwngno khe hani bwsano si hani adhikar rwliya. Tini chini somajpoti rokno se borok somman rwliya. Tar mani tama? Chwngno swkwmanani bagwi borok porikolpona khaiwi ADC ni chwng phainani swkang 36 bosoro, 36 bosoro CPM tei onyaino party chalogwi matro 22 ta rule frame khaikha borok. 22 ta bill pass khai rwkha. Chwng ADC o 2 bosor government phaimani yagulo no 2 bosoro no chwng 22 ta bill pass khaio, 22 ta. Omono Tiprasani bagwi kaham tangmani proman. Tei sanani nangya. 3 din alochona khaima bai chwng 17 ta bill pass khaio chini Tiprasani bagwi. Bwskango chwng teibo khainai. Police bill chwng tobokha. Bwskango police bo chwng chakri nanani bagwi bebosta khainai. Chini vacancy bo kwbangma tongo. 12,500 chini ADC o bo vacancy tongo. Chwng government 2 tarik phaimani yagulo 150 din ni bisi jotoni bagwi chakri khainani bagwi chwng chinta bhabona khai tongo. Chini ST bank rok kom se kom 36,000 tongo sara Tripura o. Sara Tripura o 36,000 tongo. Chini ADC o vacancy tongo. Omoni bagwi seba kok sanai ekmatro chini bubagra. Chini sangbidhanik odhikar Greater Tipraland manmani yagulo chwng jotoni kormosongsthanni bagwi chwng subida manai. Tini chwng kisisani bagwi se lorai khaima tongo. 2 taka chini ADC o sok phaimano si bo, bo hai khe nawi, bo hai khe mawi, bo nawi, omo hai khe chwng kok banglai ma tongo. Tini chwng Tripura o government form khaimani pore ADC o simi no 5,000 koti taka chwng rang manai. 5,000 koti taka, tini je oro 2% mamani 619 koti ni 5,000 koti wngnai. Chini Khumulwng o tabok college, university khainani nai tongo, chini Maharaja Kirit Bikram University khuloknani bagwi already thung samung paijak, bwskango tabok chengjaknani nai tongo. Chwng Tiprasani bagwi chini bubagra netritwe bwswk samung khainani yapri sewi tongo. O jorao chini borom gwnang MDC saka, Tipra Mothani MDC aat jona thang paikha phu. Nini panch jona thangkha phu. Jephru borok panch jona thangnai, hwnkhe borokni oroni MDC chini oro phai phaio. Jephru aat jona thangnai, hwnkhe borokni MLA manwi phai phaio. Tabok bo Tipra Motha sabo BJP jubhak se hwnwi prochar khaiwi bibranto khai tongo. Tini ang oro norokno, norokni bwskango sanani muchungo, tini bo chwng bubagra, tini bo ang bubagra bai kok salaijak, kuno mote compromise kwrwi chwng single contest khainai, tei majority bwskango manai. Oroni BJP neta rok jepha sai tongthung, Tipra Motha sate amra jut hocche, Congress neta oroni jepha satwng, amra Tipra Motha sate jut hocche hwnwi. Tipra Motha karor sate jut hocche na. Hobe na. Maharaja bar bar sai tongo chwngno written assurance Government of India. BJP khe ya, BJP saba. Government of India jodi written agreement, written assurance chwngno chini bubagrano rokha hinkhe chwng aphuru chinta bhabana khainai. Dainai haya kho chinta bhabana khainai. Hai bagwi ang sanani muchungo chini o paithak choba chwng kisa masa bai compromise ta khaidi. Chwng agi bo kisa bai no compromise khaio. Bwkha no 500 taka ma khe khusi wngwi vote rwo. O 16 tarik, o 16 tarik simi chwng vote rwmani ya. Chini bhagyo no chwng poriborton khainai. O yaksi kongsa kongsa, chini yaksi kongsa Tiprasani bhagyo no chwng swiwi rwmao. O vote rwlai phuru nwng ma swinai, agini hai khe chwng kwchwi kwpla khe tongsinai hi swinai muchung khe CPM, Congress, BJP o chwng vote rwmakha. Phiyaba chwng Greater Tipraland tobonai, chini sangbidhanik odhikar tobonai hwnwi nini yaksi bai o 16 tarik o swikha hinkhe chwng omo hai no wngnai. O 16 tarik chini bagwi pobitro din. O yaksi bai nwng nini bhagyo no swidi, aphro swilai thani o nwng bo sadi wngdi. Chini bubagra bar bar no sao, chini borom gwnang MDC sakha. Chini loge o God tongo, Ishwar tongo, Baba Goria tongo, Jisu Khristo tongo, Allah tongo. Bo suno chubanai. Tabok, tani khe kubui ni loge, saka o tongnai je phano loge tongo. Je jumla, boni loge kebo kwrwi. Othocho sarsa ni bagwi nono bibranto khaiwi, oroi poroi charwi mani. Chwngno tabok sakao tongnai chwngno naikhlai tongo. O jorao chwng tabok thansa khe bwskang 16 tarikh o chini je batainai o jagao no vote ma rwlainai. Rwlainani bagwi chwng jotono khatung khaja khe aphuru dino EVM o machine o chwng swilainai chini baigono. Vote rwnani swkang chwng somai tangwi chini bubagra netritwe chini sangbidhani odhikar mas thung, chini somosto jwngjal choli tongmani, chwng aswk kwrwima lanchona bonchona khaijak tongmani yoknani wngthung hwnwi chwng ma swinai. Chini YTF rok tabuk keboni ongso kom kwrwi norok nukha. Rally kotorma khaiwi thangkha Mandai o. Chini YTF simino sara Tripura o CPM 25 bosor wngwi thangwi bo borokni TYF rok omo hai brihot jonosobha khaimaya. Chini TWF rok phunukha Khumulwng o 16 tarikh o. Aswk party kotorma kotorma sara Bharat borsho sara prithibini party kotor hwnwi gosinai rok dom dom khe phunuk de chini TWF Khumulwng o khai phunukma hai khe. Je aswk kwbang khe khai phunuk di noni dom tong khai khe kebo manglak. Tripura o jotoni se party kotor chwng se. BJP sara Bharat borsho o sara prithibi o party kotor wngwi mano. Phiyaba Tripura rajyo o tabuk party kotor hwnkhe Tipra Motha se. Party kotor Tipra Motha. Chini Bubagrani netritwe Tipra Motha se party kotor. Hani bagwi village committee election khairokya. Chini o Tipra Motha party kotorno kirijakmani bagwi. Bwskango chwng omono haino hai proman ma khai phinai. Tabuk bini vote khairokya khe painai bono se ang khe chinta. 16 tarikh o bini Rashtrapati sason no rwui vote khailiya rok khe kiri tongmani. Omono se ang khe uansukgo tabuk chinta khaio. Tani khe BJP Tipra Motha bai se sinai. Confirm wngwi thangkha. Tabuk sokranto bo khaiwi oro murder khai tongo chini Surma o chini Tipra Mothani neta no. Oro bo khun khainai, oro bo khun khainai. Lachima singsa bang sinai le BJP ni sorkar tongtwtwi si kendro o bo rajyo o bo sorkar tongtwtwi porjonto si ain shrinkhola kwrwi khainai Rashtrapati sason ma rok khe. Omoni sara tei lachima singsa kwrwi wngnai. O vote chejaknai kiriwi borok omo hai de khaino bono se ang khe uanai tongo. Kintu 16 tarikh o Tiprasa, Wansa, Muslim jotono jobab rwnani bagwi tiyar. Tei 2 tarikh o jotono tiyar tongnai, chwng Bijoy Utsav khainani bagwi tabukni simino chajaknai nungjaknai chwng jora tiyar khaiwi chwng jora tongsongma hai se chwng kwplai thumjaganw. Boni bagwi se tiyar wng sini tabuk. Joto poribar, joto kami o no chini YTF, TWF joto no jugal lai tong, tongsongma hai se. Chwng ADC ni swkango bo hai ni sao chwng kwplai wngnai hwnwi. Tani khe chini Maharaja tongo, Maharaja ni saka o chini God, Ishwar, nini Baba Goria, Jisu Khristo, Allah joto tongo. Chwng tabuk kwplai wng sinai. Ang tei kok kwbang saya, jotono aswkno kwcharwi norokno haini hai kaham kwrwng khe kiphilwi thangbai jadi. Jotono nogo thangwi chwng omono paithak chubani bagwi chwng kok teibo ma pirnai, je busiya tongnaino ma sanai, ma koboknai, chwng khulum kobok khe phano ma koboknai, jodi tabuk phano busiya tongkha hinkhe. Ang aswkno sawi ani kok mwthak sinai. Bubagra ulo thung, Tipra Motha ulo thung. Belai belai khe hambai sir no. Hwnkhe phaidi chwng hai hai sonda jorani kisa kok khwnalai phisinai chini central ni leader borom gwnang sir Uttom Koloi no kok thani sawani jora rok. Ei, bathak baigrani ang tei kisa koi sanai. Chwng tini oro aswk haba dualai phaimani, abo ereng ta thangthung, haini bagwi tei kisa ang kok kwcharnai, tei kisa sak soi rwgrani. Aswk koinani bagwi ang koio. Hwnkhe tini chini YTF bai saktharjak o 18 Bola bazaro chwng tini kok lam panda, o pandani tini achukphang chini YTF ni president, borok Naresh Jamatia.